الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Байтул-Лахьм яхаш йола шахьар. Цул тӀехьа водаш Муса пайхамар гушийна, хьа укх пайхамарга маьа каш чу, каш чу ламаз деш латташ Муса пайхамар бӀаргагу вай пайхамара. ТӀаккха вай хӀанз хьалоацаш хӀамаш мичад из, Муса пайхамар дӀакхалха дуккха ха я, тӀаккха Муса пайхамар каш чу Дала ламаз деш, ший Ӏибадат деш воаллаш вай пайхамара бӀаргавайт цу наькъа. ТӀаккха дӀакхоачаш цига дӀакхаьчача, цу цхьан бийсан хулаш да деррига хӀама. ТӀаккха Дала ший мел кхелла хьалха дӀа мел кхелхабаьб пайхамараш. Вай пайхамар висача хана лаьтта букъа тӀа цхьаккха пайхамар хиннавац, вай пайхамар воацар, صلى الله عليه وسلم, дӀахо 124 эзар аьле хьоахавеш ва, дукха хила тарлуш ба аьнна Ӏаламнаха, иштта мара хиннавац ма ала йоах, 124 эзар хьоахаваьрга ба-кх вай. Уж мел бола пайхамараш Дала цу маьждига чу цу бус гулбе, Далла ламаза дӀаотташ, тӀаккха саг хьалхавоалаш хилац. Вай пайхамар чӀоагӀа таьӀа, чӀоагӀа гӀулакхаца, чӀоагӀа шийгахьа حسن الخلق, хоза гӀулакха веза-веза Дала Къуръан чу хьоахаваь ма вий из пайхамар шийгахьа. Со веза ва аьнна хьалха вувцачарех хиннавац, хьалха лелхарчарех хиннавац. Мел хьалха варгва ца ховш. Иштта латтача хана Жабраил малейкас, عليه السلام, вай пайхамара кулг лаьце хьалха воаккх хьо тахан имамал де дезар аьле. Йоккха, вай мел цхьаккха дац. ТӀаккха вай тешар, из декхар да вай, цу белхашка тешар. Хьаькъалца дусалу ца дусалуш, вай хьаькъалца диса йиш йола хӀама дац, вай дусалу долаш дац. Цудухьа шоллагӀа йола сигаленаш воккхаш, иштта курам баьхкача чубаьлча, Ӏийса пайхамар, Яхья пайхамар нийсву, царца йистхилар хул пайхамар, цар моаршал хоатташ, маьрша воагӀалва воаш, салам луш, хаттар деш, хӀанз вай Дала бусалба наха юкъе латташ долаш дола, вай тӀа цига чура цу пайхамара чура хьаийца суннат да, вай хаттар, вӀашагӀкхийтача хаттар ду вай, хьалаш хоатт вай, тӀехьа хоатт вай, магар хоатт вай. Цул тӀехьа шоллагӀа йола сигаленаш баьхка воккха вай пайхамар, цига чу Юсуп пайхамарца духьал кхетт из, цул тӀехьа йиълагӀа сигаленаш, цига чу Идрис пайхамарца духьал кхетт из, цул тӀехьа пхелагӀа сигаленаш баьхкача ХӀарун пайхамарца йистхул из. ПхелагӀча, яллагӀа сигаленаш баьхкача Муса пайхамар вагӀаш хиннав. ТӀоре наькъа хьавоагӀача хана каш чу ламаз деш Далла лаьтта вар из, Масжидул-Акъса кхаьчача, цига чу ламаза оттача хана цига чу вар из, цул тӀехьа хӀанзара яллагӀа сигале кхаьчача Далла вагӀаш вар из. Вай хьаькъал лоаца, къийса хӀама лоаца дац, вай теша дезаш хӀамаш да уж. ВорхӀлагӀа сигале ваьккхар из цига чу ИбрахӀим-пайхамар вагӀар, Байтул-Маъмура тӀатехар, кхо бераш ший гонахьа долаш. Цул тӀехьагӀа ялсмале хьекхар пайхамарга, чуча дар хьекхар, жожагӀате хьекхар, чуча дар хьекхар пайхамарга. ТӀаккха Даьла хьазрате ваьккхар вай пайхамар. Даьла хьазрате оттаваь, Дала цига моаршалаш хаьтта. Вай пайхамара из моаршалаш юха дерзадаь, التحيات لله аьнна. Дала السلام عليك أيها النبي аьнна вай пайхамарга. Ӏаламнаха ташаххуд даь, цига хилча къамаьл дукха аьнна, из яц жайнашка. Цу чу валац, дӀаийцача ма хала яр яхаш, гӀайгӀане вай пайхамар волча Абу ЖахӀал тӀакхаьча, Абу ЖахӀала фу да малад аьлча, я сийсара я болх хиннабар са оал. Абу ЖахӀал чӀоагӀа бадбуд, хӀа, оал Абу ЖахӀала. Аз нах вӀашагӀтохаре дувцаргдарий Ӏа аз? ХӀанз фу де воалл аьлча, нах тешаргбоацилга ма гой цунна, кхы а пайхамар юкъе оттавоалл са хьалхашка, пайхамара чӀоагӀа духьалбаха оал. МоастагӀал совдаккха воалл. Дувцаргдарий оал пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Гулбувца, ва, дӀакхайка, дӀакхайка, хӀанз санна мича хиннай юрт, зӀамига юрташ хиннай, дӀакхайка, чӀоагӀа дӀакховдаш хиннай, ара, валлахӀи, ара баьле, хьа ца баьле, хьажал, фу йоах оал, хӀанз фу юрташ, пайхамара дӀадувц. О, цхьа хоржа, ма тара шоана хӀама да. Ремонт бу оаха вӀашагӀкхоттар, цхьачар тоараш детташ, цхьачар кортош лесташ, тайп-тайпара, пайхамара белаш, харбаш инкарлуш гучадоах, керастах, керастах бийш, Маккара, инзалаш бийш. Цул тӀехьагӀа хӀанзалца Ӏа дийцар оаха, кӀезига лакхдаьр ловр ма, хӀанзалца Ӏа дийцар сел чӀоагӀа хала даь дар оаха. ХӀанз Ӏа бувцаш бола оагӀув бакъбарг. ХӀанз хьо лархӀаш бакъбарг. Оаха деррига халкъа хьалхашка тешал ду яхаш, Маккара аьлаш, иштта цӀогӀа деш, пайхамар юкъе оттавоацаш, Абу Бакр хьалгӀатте. Абу Бакра оал, шоай веший воӀ сийсаза воаккхаш, оаш дергдола къамаьл, ийрча къамаьл да шун, оал. Ер бакъдар да шоана, укхо хьа мел яхар бакъдар да шоана. Абу Бакр мара, вай пайхамар, цхьаккха шеко йоацаш, цхьаккха дагакъам ца беш, цох тийшар Абу Бакр мара хилар, Даьла раьза хилва цунна. Цхьабола керда иман диллараш къамаьл дилар шек болх цу хӀамах. Ай, бетта оаха никъ дӀа ма бой цига. Юха бетта цӀа ма доагӀий цу кираш, цу хьа дӀаухаш ма хиннай базара кираш, карават, кир. Бетта дӀадоалаш, юха бетта цӀа доалаш, Ӏа ма яхьий, цхьан бийсан со цига хиннав, цул тӀехьагӀа воккха сигале хиннав, ялсмале жожагӀате хиннав, Даьла хьазрате хиннав, аьнна, цунца чӀоагӀа инкарло лоац. ТӀаккха вайна укх моаршо йиъ хӀаманца вай де дезар фуд, уйла еш, из хӀама тешар, Даьла къайленаш йоккхий йолаш, Даьла белхаш доккхий долаш, вайна цох мискъала масала хӀама ца хар, цох теша дезаш да вай. Ай, Муса пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Хизар пайхамарца духьал кхийттача хана Кахф сурат да из, вай хӀара пӀаьраска дийнахьа, пӀаьраска бийсан дале, вайна деша суннат даь да из, хӀана аьлча къайленаш чу сага иман чӀоагӀа да цун. ТӀехьара заман чухь къайленех духьал болаш нах инкарло е болабенна, иштта керастал цхьацца болча наха тӀадара кхерам болаш заман йоагӀаш я, Даджал гучабоалаш бола заман гаргара. Цу чу из юххера, из Хизари Муса пайхамара юкъе хулаш дола хӀамаш хинначул тӀехьагӀа дӀакъоастача хана цхьа кхозиг хьа а дей, хи чу тӀадам хьа а ийций, дӀадода из. Хизара оал Мусага, цо фу аьлар хайра хьона? Кхетац аз цун мотт, оал Мусас. Цо Даьла аьлар хьона, Даьла форд, Даьла Ӏилма, Даьла къайле е форда хилча, форда хилча, шоана гучайоаккхаш яр, е аз укх форда чура хьаэцар мо мара дац. Аз из фу эций форда чура хьаийца тӀадам бий, е мо мара дац шоана пайхамарашта доагӀаш къамаьл да, а вайна фу хов пайхамараш, ховчох фу хов вайна. Пайхамара бӀарг мел денна, е моргаш бола наькъаш, сигаленаш, чу мел дола хӀама, ялсмаленаш, жожагӀатенаш, Даьла хьазрате юхар, мел долаш дола Даьла къайленаш, пайхамараш, бакъдолаш, цунна тӀехьа оттадаь ламаз дар, доккхий белхаш да уж хиннар. А цу доккхий белхашца вай тешара, цох пикр хила еза вай, пикр яхар цу хӀаманца уйла хила еза вай, чӀоагӀа болхаш да Даьла белхаш вай тешар долаш. Тахан Даьла белхах ца тешар наха юкъе чудараш латт, е современный технологеш хӀама яржа, наха дукха цигахь дӀабезаш латт. Ер хьанех уж доказать даьд, е фунех даьд яхаш, динагахь долаш дола цхьацца хӀамаш цар шоаш доказать деш, вайна хьачукхувдаш, вай дукха уйла цигахь дӀатешаш латт цар. ТӀаккха е санна дола хӀама наука доказать деш дац, е иштта вайна иштта долаш дац, е вай теша дезаш хӀама да. Хиннад, хиннад, Къуръан чу аят хьоахадаьд, цхьа дакъа дӀахо хьадисашка хьоахадаьд, иштта белхаш да вай. Цудухьа йоагӀаш йола бийса цу хӀаманца теркам баца безаш я вай ер бийса. Дала даькъала долда вай. Дала йоха хана чу имана совдоалаш, ислама чӀоагӀа йолаш вай. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Хьалха леладаьр, хӀанз леладеш, вай тӀур ца деш, вай дехке ца доалаш дола хӀама. Къаьстта дагалаьца, иштта дӀахо мел дар, Даьла раьза хилва лохаш, меттаца мукъаддаш дуккха дохк да вай. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цхьаккха вола АллахӀ воацар. وأشهد, аз тешал ду, أن محمدا, цӀена бакъ долаш, Мухьаммад, رسول الله, АллахӀа вайта бакъ элча хилар, вайна дӀахьош ве цӀена ислам дин, сай дегаца къоабалдаь ва со. Цу динагахь параз мел бар параз лоархӀаш, хьарам мел бар хьарам лоархӀаш, хьанал мел бар хьанал лоархӀаш, къоабалдаь ва со. Дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш ва со, харц лоархӀар харц лоархӀаш ва со. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, сайна гешт дар дех аз тӀахетам волча АллахӀа. وأتوب إليه, цунга верз со, тоба ду аз, сай низ ма кхоачча, Дала пайхамара ма дахал, чӀоагӀа вер аз. Дала къоабалйойла вай чӀоагӀа. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وكسب رضائه. أجارني الله وإياكم من العذاب الأليم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته بأكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاشي. فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضوانه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم أصلح شبابنا وكبارنا وعلماءنا ورئيس بلدنا وحكامنا. اللهم بارك لنا فيهم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والفتن والبدع بيننا. اللهم أحرق صدورهم وحطم مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد. أقم الصلاة. Вай лакхвала тӀехьа чура гоамал йоацаш къинтӀера даьнна да вай, укх чу долаш арахьарчарца, пайхамара умматаца. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.